Mau nikah, mau nikah, mau nikah. Ditanya ngantinnya siapa? Buka, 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 buka. Jangan ngomong Jawa lagi, aku. Gua nggak ngerti. Lu ngapa lu? Nyok sini punya Mandalika. Bewok anak kuitang kalau ngopi nggak cukup secuntang, lu mau tahu? Iya. Si bewok punya ilmu hilang, cuma kalau ditagih utang. يا نبي لك الشفاعة وهذا مقلبي أنت المرتجى يوم الزحام اشفع لنا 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 يا حبيبنا لك الشفاعة. Udah sampai. Siapa di samping? Juragan saya, Bang, sama rombongannya baru pada sampai. Oh, jadi juragan abang sama rombongan baru pada sampai. Iya, Bang. Eh, bang, kain keredongan buntelin kemiri, timun puan campur kelape. Abang sama rombongan datang kemari, emang ada keperluan apa? Kasih tahu, Bang. Kasih tahu nih, Bang. Dia nggak ngeliat, Bang, juragan kita udah kayak Pangeran Salman. Jadi abang mau tahu, Bang? Iya, mau Maksud tahu. kedatangan saya sama rombongan kemari, Bang. Iya. Dengerin, Bang. Eh, Bang, ikan kembung nyangkut di jerami, Iya, Bang. Bang. Bocah anteng gigitin jari, Iya, Bang. Bang. Eh, Bang, saya sama rombongan sengaja datang kemari lantaran niat hati mau nyambung tali Oh, silaturahmi. jadi abang datang kemari Iya, Bang. nyambung tali silaturahmi. Iya. Tanya dulu silaturahmi lagi mana dulu dia. Dia mau nyari silaturahmi di sini. Dia tanya dulu. Bang, Dia. yang begini. Apanya begini? Apaan pun begitu. Ah, begitu. Eh, bang, ikan cepat matang diungkep, kerupuk mie cocolin teri. Niat abang emang udah cakep, silaturahmi mana yang abang cari? Waduh. Bang Gondrong, ini belum tahu juga. Kasih tahu ya. Kasih tahu. Dengerin, Bang. Iya, Bang. Bang, ke Cimone lewat Taman Palem, Bang. Iya, Bang. Bocah anteng gigitin jari. Iya. Kalau bukan lantaran nenek-nenek yang di dalam, nggak bakal Bang juragan saya. Makasih kalau nenek-nenek makasih. Cariin nenek-nenek kami. Anak rawan, abang ini. Salah, Bang. Salah. Aduh. Kasih tahu nih. Kasih tahu. Dengerin, Bang. Iya, Bang. Ya, Bang. Ada siang tentunya ada malam, Bang. Bang. Ada rembulan tentunya ada matahari, Iya, Bang. Bang. Eh, Bang, kalau bukan lantaran tuh anak perawan yang di dalam, nggak bakalan, Bang. Juragan saya sama rombongan datang kemari. Oh, jadi lantaran itu Iya, Bang. abang datang kemari. Gelap. Yang kayak gimana? Siapa yang dicari siapa? Neng Tahu nih. Gua mega. Ye, woi. Emang lu yang mau nikah? Ditanya ngantinnya siapa? Tuh, dulu. Coba tanya. Oh, Mas Tegar. Iya. Hai. Iya. Bener ya, Pak ya? Udah, lu aja. Cuma bini gua orang Jawa. Gimana? Siapa namanya? Namanya tanya namanya siapa? Biarin dia nanya. Siapa namanya? Nama Gondrong. Tadi siapa, Bang? Neng Mega. Neng Mega. Neng Mega di sini ada tiga, asal lu tahu. Oh, ada tiga di sini. Pertama tukang cuci piring, kedua tukang jaga parkir, tiga anak juragan air. Bang, yang pasti mah anak juragan Anak apa? juragan. Itu Neng Mega punya orang tua udah pasti ada bintinya, Bang. Biar jelas keluhur dan kemana. Ini, Bang. Iya. Kita kasih juragan. Iya, juragan kita ngepel soalnya. Ah, namanya siapa? Namanya? Bintinya, siapa? orang tuanya. Nama aslinya siapa? Bang, Bang. Itu juragan ngantongin HP. Hah? Enggak, direct dek. Itu Neng Mega aja. Direct dek. Geget geget. Lu bikin grogi juragan. Iya, nama asli cewek. Iya. Mega Melia binti siapa? Kedengeran nggak bang? Kedengeran nggak bang? Kurang kedengeran, kedengeran. Ayo, yang kenceng Mas. Ayo. Oh. Bener itu anak juragan aja, Bang. Bener itu anak juragan. Bagaimana dong boleh masuk nih? Usai main masuk-masuk aja lo. Masuk ke sini kudu ada persyaratan tiga. Waduh. Udah vaksin belum? Tenang. Sudah. Lu beres. Lu gua serahin dah sama Donang. Bang, kagak salah abang beli lemari, tapi saya kagak ada kuncinya. Kagak salah, abang mau juragan abang datang kemari, cuma baik saya bang. Non Mega udah ada yang punya. Gua kagak salah lagi yang punya juragan gua. Ini tadi ngapain kemarin kan? Waktu gua di mari kali. Gua di sana ya. Tuh. Nggak jelas kata dia. Majuin terus jangan nih. Hah? Maju, maju, maju. Dengerin bang. Eh bang. Iya bang. Bang saya lah rasanya bang. Iya, Bang. Dipapakin mulu sampai marah-marah. Iya, Bang. Eh bang biar kata tuh Neng Mega udah ada yang punya. Tetap juragan saya yang bakal masuk. Oh jadi juragan abang mau Iya masuk ke bang. dalam. Eh bang, timun kuan kecemplung di kolam kelapa gue banyak seratnya. Kalau juragan abang mau masuk ke dalam ada syaratnya. Masalah syarat mah gak usah khawatir bang. Mau buaya saya bawain. Mana? Iya itu. Oh, ada Bilang buayanya. buaya. Oh. Udah ada di situ. Udah apa lagi? Kata orang bener aja. Bagaimana bang ada syaratnya? Penuhin syaratnya. Malu kita sama juragan. Penuhin. Tanya apa syaratnya? Oh, tanya. Iya. Dengerin Iya bang. bang. Bang, api berkobar panas tungkunya. Iya bang. Bara diangkutin kena uratnya. Iya, Bang. Eh bang, ayah udah gak sabar mama nunggunya. Cepet sebutin apa. Oh, abang jadi mau tahu apa persyaratannya? Iya, Bang. Emang udah lumbing dari Tangerang ke Dipin Mata cari menantu, pasang kuping biar pada terang nih, lewatin palang pintu atuh-atuh. Lewatin palang pintu. Iya. Berangkat. Bukan lewat. Oh. Nggak sembarangan. Lu Begini ya bang, berantem. Waduh. Dia minta. Gelap. Terus Oh. dengerin bang. Iya bang. Bang, si gobang bocil saya punya golok. Iya bang. Di gua batu saya tapain bang. Iya bang. Eh bang, jangan kata dikasih palang pintu. Kemarin palang kereta habis saya patah-patahin bang. Palang kereta di patah-patah. Bagaimana? Yang orangnya tuh. Bang di sono gongo, di sini gongo, yang gongo yang hitam jadi matiin. Sono jago, sini jodohnya, ayo kita buktiin. Waduh, kita dibuktiin bang. Jadi kan. Jadi, Jadi. Adik, mana jagonya? Hah? Oh, lu. Lu, jangan tahu nih. Belum berantem aja gua. Yang enak sama lu, sial. Ya. ini dia. Mana dia orangnya? Yang begini mah ini yang ngadepin. Ini yang ngadepin. Yang orang gua dikasih. Mundur gua katakan. Gua nggak bisa begitu bang. Buset gua jauh-jauh ngirim juragan gua mau kemana lu jagain. Masker buka. Udah kagak ada corona. Ya akan gigi. Oh iya. Udah bang. Ya. Kalian juragan gua mau masuk dalam lu jangan jagain bang. Iya, datang sekali lagi dulu nggak sembarangan masuk mari, gua tahu. Jadi kagak sembarangan nih. Nggak sembarangan. Gua pengen tahu apa tuh bang. Lu kudu ngelewatin dulu nih si Dewo. Oh, jadi lu si Dewa. Lewatin nih. Dewo hati lagi. Begitu ya. Cukur bewoknya cukur bang. Nih, wes. Wes. Oh, kata bang. Gua harus lagi. Wes. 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 Wes tuh. Wes. Wes. Boleh. Lu mau yang mana? Wes tuh. Wes tuh. Ayo, ayo. Wes. Wes. Wes tuh. Wah, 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 gimana nih? Wes tuh. Oh. Itu mata gua lebih baik. Nih, ini gelarin kayak nih, ya. Tuh, ya. Paling enak makan ketan. Ya, habis makan ketan minum air. Minumannya udah pada keringetan, penonton belum ada yang nyawer. Halo. Tenang. Tuh, Jangan saya awalan dengerin. depan tuh. Ayo. Lu pernah ngapain? Hah? Hei. Udah dimulai-mulai, gua kalau belum ada yang merah, gua belum mulai. Sial. Nggak ada. Itu peci merah. Lu tenang-tenang aja, set juragan gua udah lihat kali dulu. Waduh, ketimbangin lipstick aja semuanya. Ayo. Wah, tuh. Wah, gua lagi. Tuh. Wah, Gua nggak terima apa tuh? Hah? Hei, Ada yang nolongin apa? Mana dia? hei, oh no, temen. Gua cemburu kalau begitu. Iya. Itu. Lawan dulu dia. Gua kencang banget berdagang kan gua juga pengen gara-gara dia. Ayo. Mesti aku dikasih orang yang begini loh. Rasanya dikepol bang. Kenapa nggak ngundangin saya bang? Oh, kagak. Salah ini pak lu. Hah? Saya mau ngapain di bawah besar. Eh, kamu mana? Mana kulitnya? Wah. Buset. Ini buset. Tuh, paling wajah. Eh, Juragan. Biar tubruk mulut. Eh, duh. Buat, buat, buat. Bravo aja, dia duduk aja. Lihat saya ini. Tolongin apa tolongin? Gua. Nih, sekarang begini aja. Yang mau nikah hari ini siapa? Kira-kira Bang Tegar berani? Hah? Kalau nggak berani tenang. Hah? Biar saya hadapin. Nah, terakhir sama saya. Nih, jamrong. Hah? Hei, mana jawaban lu? Ini. Hah? Jangan pelangap-pelangap. Hei, malu gua jauh-jauh dari Solo di juragan gua. Hah? Jangan ngomong Jawa lagi. Gua nggak ngerti. Lu ngapa lu? Nyokap sendiri punya mantu nikah. Eh, pegang. Hah? Oh, siapa nama lu? Gua mau tahu. Lu pengen tahu gua? Iya. Jalan-jalan ke kampung Wondrong, pulangnya lewat Roblong. Nih, lu kenalin si Jamrong kalau ditembak bajunya doang yang bolong. Aduh, ayo. Hah? Gua katakan tinggi. Gua datang bang. Oh, lu berkeras? Iya. Waduh. Lu kalau saya Bewok anak kuitang kalau ngopi nggak cukup setuntang, lu mau tahu? Iya. Bro, si Bewok punya ilmu hilang, cuma kalau ditagih utang. Ilmu hilang kalau bang ada uang kredit tuh. Pinjol gua banyak banget. Gua katakan minggir. Hah? Kalau lu mau selamat. Hah? Tetap gua masih bertahan, lu mau tahu? Lu masih bertahan? Iya. Geli mati. Lima uyu. Tenang. Juragan siapa itu? Hah? Juragan siapa? Itu juragan gua. Juragan gua. Weh, dari Solo. Oh iya. Turun di bandara. Hah? Juragan gua mah. Ya, Ayo. nah, saya duduk dari belakang, Bang. Wes. Wes, wes, wes. Wah, wah, wes, wes. Bun, ini ngapa jadi begini, Bun? Ayo, Bu. Ayo, aduh. Biarin, Ki, biarin. Wes. Wes, wes, gua tanganin. Wes. Wes, wes, wes. Begitu mati lampu. Woi, Jangan tulungin, jangan tulungin. Jangan tulungin. Jangan tulungin. Hah? Set, malu gua mau Bang Tegar. Jauh-jauh dari Solo. Hah? Hah? Masih ada lagi apa kagak? Bagaimana udah boleh masuk dong nih bang? Gue yang lawan. Bang, Hah? kamu gue boleh kalah sekarang lu lawan gua. Oh, gitu. Iya bang. Set. Bang, gua katakan lebih baik lu pulang. Seserahan lu taruh sini ntar habis jor lu balik lagi kemari. Ya gimana? Hah? Ayo terus, jalan. Ayo terus. Lawan terus kata juragan koma. Oh jadi lu bergerak? Bagian sanggup juga. Hah? Eh, Lu kagak mau mundur? udah jelas gua nggak mau mundur. Sama sekali kagak mau mundur. Kagak bakal gua mundur. Bang, ini hari bukan malaikat maut lagi yang bukan nyabut nyawa lu. Hah? Nih, bokengnya. Kagak jadi kawin. Ya. Jadi kawin. Jadi kawin. Jadi kawin. Bilangin sama bini saya. Ya. Tanah yang samping rumah. Jangan belah sono, jangan dijual. Apa? Tanah orang. Bagaimana bang? Masih ada lagi? Masih ada dong. Masih ada satu ada semua itu masih ada satu lagi syaratnya. Enggak, kita mah nggak mau mati. Cuma kita kasih syarat satu lagi. Ayo. Bang, ada syaratnya satu lagi. Eh bang, syarat apa lagi? Oke, dia bang mau tahu apa syaratnya Gua satu kasih lagi, Bang? tahu. Orang tanggung gua. Bang, ke Ciawi lewat Ciputat, pulang lewat Pondok Ranji. Abang orang Betawi nggak cuma bisa silat, yang mau tahu bisa kagak ngaji? Buset, anak Betawi jangan Pacar ngaji dan ditanya ya. Bisa kagak? Eh, paling enak tanam sawit bau gergaji mau pacul. Ya, Bang. Jangan ngaku anak Betawi kalau nggak bisa ngaji sama main pukul. Oh, jadi abang bisa ngaji? Bang, Kasih mic-nya, kasih. Jago banget gua mau ini. Sangat. Santri. Iya, wakilin. Percuma. Aneh. Bawa ajarin. Bapak aja kagak, itu mah. Ini mah tukang marawis. Marawis eh. Nggak ngasah itu mah tukang marawis. No, Bang Bojongo. Kalau gue ngaji mau urusannya mendelik mata. Nganten aja suruh Al-Fatihah. Ya, abang kan pernah jadi imam. Ya, paling kagak Al-Fatihah sebenarnya, Bang. Ya. Lebih baik baca Fatihah, yang penting masalah pertemuan. Enggak dulu. Yasin 3 kali balik. Sembarangan lu. Protes dulu. Yang belum nikah siapa? Weh, Yasin 3 kali balik nikahnya kapan? Ayo, Pak. Amin. Gimana bang? Hah? Ya. Alasnya itu udah bisa, ngaji udah bisa. Iya. Apalagi yang minta? Hah? Bang, Ya bang, sekarang begini bang. ya bang. Ini juragan saya jauh-jauh datang dari Solo ke sini abang kasih dua Iya bang, betul. Syarat yang pertama, Hah? saya kudu ngejatuhin abang punya barang Iya itu. betul. Dan syarat yang kedua, juragan saya kudu bisa ngaji. Iya betul. Jadi saya mau tahu penjelasannya. Oh jadi juga. abang mau tahu apa penjelasannya? Iya bang. Bang, syarat pertama abang kudu bisa jatuhin saya punya kuat paling itu. Iya. Bang, juragan saya perempuan bang. Sekuat-kuatnya perempuan tetap. Yang kuat ada di juragan abang. Benar. Benar. Tuhan kotaku wa alikum naro. Yang kamu adalah pemimpin dan bakal ditanya kepemimpinannya. Udah nggak salah lagi. Nggak salah lagi. udah. Masalah juragan saya mah kok jangan ditanya. Palang itu udah dirubuhin. Iya bang. Nah syarat keduanya kenapa saya suruh ngaji? Bang, pinter-pinternya juragan saya tetap kepemimpinan ada di juragan abang. Benar. Kulukum roin wa kulukum roin aku yati imam kuro. Artinya Tiap bang. kamu adalah pemimpin dan bakal ditanya kepemimpinannya. Wah, juragan saya mah jangan ditanya lagi begini. Ini mah udah bisa. Bagaimana? Udah boleh masuk? Aduh. Tuh, ada lagi. Ya, nih angkat kartu. Sebelum gua kasih masuk, gua punya satu pantun buat juragan. Tuh, apa nih? Ini pantun gua kalau jangan kedengerin nyesel seumur hidup. Bang, Bang apa namanya? Bang Teka. Bang Tegar, 1 tambah 1 sama dengan 2. Betul. Kalau udah ditambah jangan diambil. Iya. Kalau jadi mantu kudu sayang mertua kali aja dibeli mobil. Amin. Amin. Tuh. Juga dah. Nih, bagaimana? Hil. Bagaimana bang? Bang, buah mangga bukan sembarang mangga, mangga satu tolong bedingin. Eh, bang, bukan sembarang mangga nih bangkai begini nih pelihara karpet. Wah, udah saya bilang jangan ditanya juragan Iya, saya bang. Bang, orang barat pengen beli cepat di stok kak. Berhubung sementara tuh bang kabulin bismillah bang, itu saya buka. Jadi udah bisa dibuka nih Iya, bang. bang. Bang, kue talam dikecapin, wassalam saya ucapin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Weh, jangan. Awaki, awaki.